Awle, vawizan tieng Pathienin hun ṭha tak el a mi pek a. Vawisun ei Lalpa Isu Krista thina hnea ropui taka a tho nawkna ni, Easter Sunday, hun ropui tak el Pathienin a mi chuongkai tir a. Ei khawvel buoina leiin kohranhai fe khawmin inkhawmna hunhai nei thei naw inla khawm, vawizan tieng hin a thu le hla inpawl khawmna hun remchang tak el Lalpan a mi buotsai pek nawk a. Ṭhuoitu ei Pathien kuoma a tharin ei lawmthu a tharin um sien la. Vawizan tieng ei hun hmang dan ding, hun hmasa tieng Pathien thu ei inpawt tlangna ding, tiemna le ngaithlakna nei ta. Chun ṭawngṭaina ei hunhai inhlanna neiin, vawizan tieng hin ei nunghak Stephen tukin Pathien inpakna hla pahni ei ngaithlak sa bawk ding a nih. Hi thu lo ngaituhai le lo entuhai popoin Pathien malsawmna le Thlarau umpuina dawnga Isu Krista thina hnea tho nawkna ni a ni ruol ruola Thlarau insiem tharna le ngaituona thar nei dingin hi rawngbawlna lo hmutu le lo entu le lo ngaithlatuhai popo Lalpa Isu hmingin ditsakna kan inhlan cheu a. Chu khela chun bik takin hi Palm Sunday-a inthokin hun thei ang angin rawngbawlna ei lo hmang, ei lo nei ta a. Rawngbawlna hmangruo dinga poimaw tak el YouTube channel neitu Tlangval Lalsandam a chunga khawm Pathien hming lawmthu ei hril a. Hi channel hi Pathienin malsawm sien la, Pathien thu le hla ngaithlatuhai ta dinga tirko ropui taka inchang dingin Pathien malsawmna dawng dingin ditsakna inhlan a nih. Vawizan tieng Pathien thu ei inpawl tlangna dinga indit chu Chanchin Ṭha Mathai bung 28 chang 1-a inthokin chang 10-na Pathien thu tiemin ngaithla ei tih. Chanchin Ṭha Mathai bung 28 chang 1-a inthokin chang 10 chen Pathien thu lo ngaithla ei tih. Chun chawlni zo ni sari ni hmasa tak dinga khuo a var tawmin Mari Magdalene le Mari dang chu thlan en dingin an fe a. Chun ngai ta, simkhalei hnuoi nasa takin a hung inhning a. Lalpa vantirko vana inthokin a hung ṭum a. Lung chu a hung inhlum a, a chunga a ṭhung ta a. A hmel umzie chu kawlillep ang a na, a silfen chu vur angin a var a. Ama an ṭi leiin vengtuhai chu an inthin a, mithi ang elin an hung um ta a. Chun vantirko chun nuhmeihai chu a biek a, an kuomah, "Nangni chu ṭi naw ro, Isu an hemde kha in zawng ti ka hriet, hi taka hin a um ta nawh, a hril ang ngeiin a tho nawk a nih. A zalna hi hung en hman ta u. Chun fe vak unla, a inchuktirhai kuomah, 'Mithi laia inthokin a tho nawk ta a nih. Ngai ta u, Galili rama in hmaa a fe a, chutaka chun ama chu hmung in tih,' tiin hril ro. Ngai ta u, ka hril ta cheu hi," a ta. Chun ṭi le lawm bek bek pumin thlana inthok chun an fe vat vat a, a inchuktirhai hril dingin an tlan ta a. Chun ngai ta, Isu'n anni chu an tuokpui a, "Chibai," a ti tawl a. Chuongchun anni chun a ke chu an va chel a, chibai an buk a. Chun Isu'n an kuomah, "Ṭi naw ro, fe unla, Galili rama fe dingin ka unauhai va hril ro, chutaka chun mi hmung an tih," a ta. Lalpan a thu thienghlim ei chan singa mal mi sawm pek raw seh. Amen. Pathien kuoma ei hunhai inhlanna ṭawngṭaina nei ta, chu zoa ei nunghak Stephen tukin Pathien inpakna hla ei ngaithlak ding sien ṭhang a tih. Pathien kuoma kun ei tih. Lalpa kan Pathien hmangaitu, vawituk ni ropui tak el, kan Lal Isu Krista kan suolhai popo phura, kan chatuon damna ding le nangma tieng panga hringna kan nei nawk theina dinga a tho nawkna ni ropui tak el a champhahai min chuongkaitir nawk a. Kan khawvel sietna le beidongna harsatna tam takin puongin, i chanchin ṭha Lalpa hriltu le ngaithlatuhaiin kan ṭul le kan poimaw ang peia Thlaraua nang le nang hung chawimawia hung tarlang dingin, i thu kan tiem lang le kan hril lang mek dinghai i kuta inhlanin kan hun hmang hi mi hrietpui ding le malsawma Lalpa mi hmangpui ding chein, chuonghai chu lawmthu hril pumin i Naupa Isu hmingin kan hni che. Amen. Awle, tuhin Pathien inpakna hla ei nunghak Stefia inthokin lo ngaithla ei tih. Nunghak Steffi chunga lawmthu ei hril a, Pathienin malsawmna tam takin ṭhuoi pei sien la. Le vawisun ni hi Easter Sunday, Lal Isu Krista thonawkna ni, ni ropui tak ei hmang a. Pathien thu ropui tak tak el, thuhriltuhaia inthokin sermon ṭha tak tak el zingkara inthok khan ei ngaithlak ka ring a. Vawizan tieng khawm hin Isu Krista thonawkna thu le inzawmin Pathien thu ei thei ang angin ei hang inpawl tlang nuom a. Hnungtieng lang kir met inla, zani hmasak Zirtawp ni hun ang khan Lal Isu Krista khawvela ei ta dingin inmantirin, natna tuorin, cross-a hemdein a um a. Kha hun lai kha Judahai fekan ruoiṭhe an hun ropui tak el, kûtpui ropui tak an hmang hun lai a ni a. Mithiem le lekha ziektu suituhai chun khang hun lai khan Juda mihai hi a um naw, ramsam um naw ni hai, Juda mi po po hi an kim vawng am a ni ti dingin mihriem an tam a nih an ti a, Rom khawpuia khan. An kût ropui tak fekan ruoi, an ruoiṭhe hun a ni leiin mihriem an tam em em a, ziektu pakhat lem chun an tam zie chu beram an that khawm kha 200,000 a nih a ti a. Beram 200,000 an that chun a fatu ding chu hang hisap inla, beram pakhat fatu ding hi mi iengzam an ngai ding. 200,000 fak tawk ding mihriem chu tam viu dingin ring a um a nih. Tulaia ei khawvel boruok harsatna mi tuom mek, COVID-19 leia vairam le foreign le hmun dang danga mani in lum pan hman loa lockdown-in a nang chilhai an thu le hla ni loa an tang el ang khan Judahai ruoiṭhe hun an hmangna in tieng lal lawi hman lo, Jerusalem-a la chambang tam tak el an um a. Chu mi tam tak an um lai chun thiempu lalhai hlak chun an thil tum ropui tak el Lal Isu Krista a bula inthokin a thiem nawna zawng char char a, sukhlum dan ding ngaituo a, an target ropui tak el, wanted tia an inbuk hiel Isu Krista zawnga an ngaituona po po an tha le zunghai senga um hlak thiempu lalhai chun thang ei suo ta ti ni awm takin, ei thil tum ei hlawtling ta ti ni awm takin, Isu Krista an that ta a, thlana an phum ta leiin ngaimuong deuin ungthuong deua hun an hmang lai a ni bawk a nih. Chuonga mipui inzi nuoi nuoi le thiempu lalhaiin ngaimuong le ung taka hun an hmang zing lai chun, khieng tienga an beisei naw ang le an inring naw ang tieng teiin chanchin a hung um ta a. Chu chanchin chu iem a na ei ti chun, Lal Isu Krista thlana inthokin a tho nawk an ta ie ti thu hi Chawlni zingkar hma tak chun, ni sari ni zingkar hma tak chun, thlan chu a ruok a nih ti a hmutu le a va entuhaia inthokin an hang hriet chun, mi inzi nuoi nuoi le mipui tam tak el thiempu lalhai le mi dang danghai chun na chu a khelin a chawk buoi ta a. Hi lai huna inngaidan an hriet a nih. A san chu Isu thlana an phum khan, thiempu lalhai khan Isu kha a tho nawk ni loin, ṭhuoiruoihaiin an inruk hmang a nih ti kha thu kha an thedar tum a. Chu chu thu thedartu ding chun mi an ruoi a, pawisa hlawin. Mi tam takin an awi a, an ring a. Chuong zing lai chun Isu Krista kha thlana inthokin a tho nawk a nih ti a va bietu le va hmu chiengtuhaiin an hril kha a lo hre vetu kha an tam ve bawk chu ning a ta. Ngaidan inkukal rep rupin Isu kha a tho nawk a nih. Ni lo ve, tho nawk lo ve, ṭhuoiruoihaiin an inruk hmang a nih ti thu pahni chu an suol ta a nih. Chuonghai thu pahni chu insuolin ngaidan inphir umin nasa takin mipuihai chu a suklungzingin a sukchi-ai hle a nih ti hi ei hriet a. Vawisun ni chen khawm hin Isu chanchin hrilin, Isu thonawkna hi Kristien le ringtuhaiin puong darin hril inla khawm, khawvela hin mi tam takin Isu kha tho nawk lo ve a, Isu kha thlana a um a, a thi tak tak naw, an inruk hmang a nih, Isu a tho nawk naw tia ring pawl hi tam a tam an la um zing a nih. Amiruokchu Isu kha tho nawk ngei a nih ti hi ei Bible-a hin chieng takin a mi hril a, Chanchin Ṭha palihai hin Isu a tho nawk a nih ti hi nasa takin an awr takin an hril a. An hril chau ni loin a mit ngeia hmutu le hrepuitu hi mi tam tak el an um bawk a nih. Isu tho nawk khan Mari Magdalene hai, Mari hai, Simeon hai, Thoma hai le ṭhuoiruoihai kuoma a tak ngeiin Isu kha an lar a, an mit ngeiin an hmu a nih. Chu chun a sukhlimin, chu chun Isu Krista kha a tho nawk a nih ti a sukchieng em em a nih. A tawpa Paula ngei khawmin, kei a hun naw a pieng kuoma khawm Lal Isu Krista an lar a nih ti a lo puong a. Damaska khaw bul lai chun engin a sun thluk a, Isu Krista in a biek a nih ti ei hmu a nih. Chuleiin khawvel sirkawp le khawvel ngaidan, mithiemhai sie dan le an ngaidan, an hisap dan chun Isu hi tho thei lo dinga a ni si a nih a. Tukhawm mi thi ta chu an tho ta ngai nawh ti chu khawvel inchuk dan le khawvel sirkawp a nih. Khawvel sirkawpa hin Isu Krista thilthawtheina hi khawvel sirkawp hi a bun thlak a. Khawvel sirkawp le ngaidana chun pakhat le pakhat bel chun pahni a na. Lal Isu Krista thina le thonawkna ruok hin chu pakhat le pakhat ei bel chun pakhat a nih. Chu umzie chu Isu Krista tho ruol ruol khan nang le kei ei tho nawk a nih tina a nih. Chu chu khawvel sirkawp le khawvel scientist le mithiemhai ngaidan an pelsawlna le Isu Krista thonawkna ropui a nina pakhat a ni ve a nih. Thupuong suok bung 1 chang 18 a en chun, mihring chu ka nih, ka lo thi ta a, nisienlakhawm ngai ta, kumkhuoa takin ka hring nawk ta a nih, Lal Isun a lo ti a nih. Mihring ka nih, ka lo thi ta a nih, amiruokchu kumkhuoa dingin ka lo hring nawk ta a nih. Lalpan a thu malsawm raw se. Khawvela sakhuo ṭhuoitu ropui tak tak el mi tam tak el hai chu an thi a, an tho ta ngai nawh. A ṭhen chu an samzai hai dam, an ru le chang hai dam an lak a, hmun ṭha an sie a, museum-a dam sie ṭhain, an sakhuo ṭhuoituhai inzana in thilthawthei tak a nih tia chawisangin an sie ṭhat khawm a um a nih. Tho nawk hi khawvela sakhuo ṭhuoituhai hril ding an la um naw a, hmu ding khawm an um naw a nih. Lal Isu Krista ruok hi chu a tho nawk hi a chieng em em a nih ti ei hmu a nih. Tho nawkna hi suol hnena le ei suol sawpfaina, Lal Isu Kristan a puongna a nih a. Isu inthlanna sin a thawna a sukfamkimna chu tho nawkna hi a ni a nih. Isu Krista rawngbawlna lai, a hun laia hmutu le, mita hmutu le, a hnungzuitu le rawngbawltu tam takin Isu an hmu a, thilthawtheizie khawm an hmu, inchiknahai khawm an zawng a, an hmu. Ana chu khang po po kha an dam vawng naw a nih. Khanghai po po khan sandamna an hmu vawng naw a nih. Isu Krista hi sandamna famkim a hung thawna hin, a chatuon remruotna, Pathien chatuon remruotna a, vawisun ni ang huna ropui taka thina hnea a tho nawkna hin sandamna a sukfamkim a, suol a sawpfaina a sukfamkim a, suol hnena a sukfamkim a ni a nih. Tho nawkna ṭhang loin sandamna hi a famkim naw a. Tho nawkna ṭhang lo hin ei sandamna hin umzie a nei thei naw a nih. Chuleiin chun tho nawkna hi a poimaw em em ringtuhai ta dingin. Sandamna famkimna a ni a nih. Isu Krista tho nawk hnunga an larnahai kuom khan Isu Kristan a thu a hril chu, "Ṭi naw ro, thlamuong takin um ro," ti a ni vawng a nih. Ana chu an ṭi a, mak an ti seng a nih. Mak ti naw dan um lo a. An phum a, thi ta a ni ngai kha tho nawk tlat a ni lei khan mihriem dana chu mak zuk ti naw ngai dan a um naw reng reng a nih. Ṭitna le thlamuong thei nawna chu thonawkna Isu Krista kuoma hin um a. Thonawkna thupui tak hi ei en chun inhmaw, inhmaw, thlan a nih. Isu Krista thonawk hnunga an puongnahai hrim hrim kha an inhmaw vawng a, an thlan a nih. Ieng leiin am a ṭhawng a, an ṭi a, mak an ti a. Isu kha a ṭhuoiruoihai lem chun phung amanih, thlarau amanih ti hiel khawpin mak an ti a, an ṭi a, an ring thei naw a nih. Chuleiin chun a hretu le hmutuhai hrim hrim khan midanghai hril kar an nghak hla a, midang hril sawng an nghak hla lei khan an inhmaw vawng a nih, an thlan a, an inhmaw a, hril kar an nghak hla a nih. Isu a thonawk, an larnahai midanghai kuoma an hril sawng a. Anni khan a tawp naw a, midanghai an inhriettir sawng a nih. Aw le, Bible chang tiemna khan zingkar hma taka thlan a kan dinga Mari Magdalene hai an va fe khan thlan ruok chu an va hmu ta a. Mari Magdalene hai an fe hma khan thlan kha a lo inhawng chu ning a tih. Mathai ziek le Luka le Chanchin Ṭha ziek ṭhenkhat khat hai en chun, ziektu ṭhenkhat chun, Lal Isu Krista thlan an hawng dinga vantirkoin a thlan lung a hung sawn hmang khan sipai vengtuhai khan nasa takin an inthinhawp a, an thlu a, Thlarau Thienghlim thilthawtheinain vantirkoin Isu Krista kha a hung kai tho a nih. Chuleiin chun Mari Magdalene haiin rimtui chawia thlan tieng an fe khan annihai kha chu Jerusalem tieng lo fe tain an thil tuok le an thil hriet kha nasa takin mipuihai kuoma an lo va hril a. En ta u, hi ang hin a tlung a, tiin inthin inpumin ṭi em emin an lo va hril hman a nih, an ti a. Mari hai ruol chu an va fe ngei a, thlan chu an hang lut chun, an hang en chun, lung chu a lo inhlum sawn a, a ruokin an hmu ta a. A maksan chu a silfen an tuomna puon chau-te kha thlana khan a lo um ta a. Lal Isu kha an hmu ta nawh. Chu lai tak chun an sira chun vantirko var em em el chun a hung khawm eng ta a. Ama chun an kuomah, Mi thi lai mi dam in zawng a ni maw? Lal Isu Krista hi taka zal lo thi kha a um ta nawh, a tho nawk ta, a hril ang ngeiin in hma zawna Galili ram tieng a lo fe ta ti thu a hril a. Anni khawm chu mak an ti, an ṭi a, thlaphang hmel put em emin mipuihai kuom tieng Jerusalem tieng chun tlan lutin mihai chu an hril vel a, inchuktirhai kuom an hril vel a ti thu ei hmu a. Aw le, Lal Isu Krista thlan inthoka a tho nawkna hin iem a na a thopui, ieng leia a tho nawk am a na? Eini na suol po pohai ngaidamin, phum hmangin Isu hi thlan inthokin lo tho a nih. Lal Isu Krista thi dan kha ei en chun, cross an hemde a, an hemde chau ti tawk loin thlana an phum a, thlana an phumna san chu ei suolna po po kha Isu khan a phur a, a thipui ngei ti entirnain thlana an phum a nih. Thlana an phum a, Isu Krista kha an sukhlum hnung khan. Chu zoa chun Apostle Creed ei en chun, Apostle Creed-a tlar kuona ei en chun Isu kha hremhmuna a zu fe a. Hremhmuna zu fe a zuk tina san chu, einihai ṭawngsie phur naw, Pathien laka inthoka hmelma le mi hran ei ni ta leiin, Pathien inthoka hrem ding ei ni ta, ei chan chu hremhmun a ni leiin, ei fe ai le ei tuor ai, Lal Isu chun hremhmuna rinum rapthlak tak, lungngaina rapthlak taka inthokin a mi hlan suok an ta ti finfie ding le hriet chieng ding le suk chieng dingin Lal Isu kha hremhmuna a lo fe a ti ei thuringa hin lo inziek a. Ei mihriem mizie indik tak el chu Rom bung 3 chang 10-a inthokin ei tiem chun ei hmu thei a nih. Tukhawm mi fel hrim an um nawh, pakhat bek khawm an um naw a. Tukhawm a hrethiem hrim an um nawh, tukhawm thil ṭha thaw hrim an um nawh. A ni naw tieng an pet vawng ta a, chu chu mihriem nunchang le mihriem mizie a lo ni ta. Vawisun hin ieng anga thil suol thaw ngai lo, zu dawn ngai lo le, hawp le hmuom le, thil ṭha naw thaw ngai lo, ruok inru ngai lo, hlep ru ngai lo hai khawm, hi nina po po hi ei nina a ni a. Pathien laka inthoka bawsietna suol leia, tukhawm pakhat khawm mi fel an um nawh, pakhat bek khawm an um nawh, a hrethiem hrim an um nawh, thil ṭha thaw hrim hrim Pathien laka inthoka nei ta lohai mi ei ni vawng an ta. Rom bung 3 chang 23-a chun, mi popoin thil an suksuol vawng ta a, Pathien ropuina an chang zo ta naw a nih. Chuonghai popo, ei ninahai popo suolna le tirdak um tak el Pathien ngaia chu, ei lo ninahai popo chu Lal Isu Krista chun thlana chun vui liemin, thlana chun maksanin, hringna tharin, nina tharin, vawisun ang huna hin a lo tho nawk ta leiin, Lalpa zar le Lal Isu Krista tho nawkna hin mi thar le van khuo le tui nina changtuhaia Isun a mi lo hlang kai ta a nih. Isu Krista thina le tho nawkna leia lunginsietna a thlawna thiem changa Lalpan a mi lo puonghai ei lo ni ta a nih. Pathien mithmua ei suolna tirdak um tak chu Isu thina le tho nawkna le Lal Isu Krista thilthawna le a sinthawna hin ngaidamna famkim Lalpan a mi lo puong pek ta a nih. A ropui em em a nih. Hi tak hi a nih, mihaiin Pathien thuruok inthup hi an hmu fui thei nawna san chu. Mi tam takin Isu Krista thilthaw an hriet a, an zui a, a thilmak thawhai khawm an ring a, amiruokchu tho nawkna hin an buoi rawp hlak a nih. Ei khawvel ei en a, ei ram ei en a, ringtu inti le Kristien intihai tam tak el Isu Krista thilthaw sinsiena le inchikna zawnga, a naw leh thilmak thaw beiseia, a sukdamna le malsawmna beiseia, Lal Isu Krista ringa kei chu ka buoi ta naw tia ngai munga umhai khawm, tho nawkna nun taksa, hringna thar an nei naw leiin, an nun hluihai thosan loin, nun hluihai la phur zinga kal hringnun ei chawina tam tak el a um a nih. Chuleiin chun tho nawkna nuna hin hringna thar le ngaituona thar, nun dan thar hi Lal Isun a thopui a nih, a chieng em em a nih. A san chu thlana khan a silfen a maksan a nih. A silfen hlui kha thlana khan a maksan a nih. Chuongchun eini khawm vawisun ni hin Lal Isu Krista tho nawkna ni inser le hmangtuhai hin ieng anga maksan ding ei nei ve a? Ei inthuomna hlui, ei silfen hlui, ei ngaidan hlui, ei ngaituona ṭha nawhai popo kha maksana, hringna thar nun thara ei tho hi a poimaw em em a nih ti hi vawisun hin ei ngaituo hi a ṭulin poimaw bek bek a nih. Isu thilmak thaw hmutu le a thina hmutuhai an dam vawng naw ei ti kha. Vawisuna Isu Krista tho nawkna thu hretuhai chau hi an dam a nih. Atheist pakhat, Pathien um hre lo mi pakhat, mi thiem em em le mi var em em, a chanchin an hrilna chun, ama chun Pathien hi a um khawm a ring naw a, Isu Krista lem hi chu a tirdak a, a hmu pei ngai naw a, limhai khawm. Mi'n an hril khawmin a ngai pei ngai naw a. Chu pa chu tuk khat chu, Chawlni tuk hi a ni a. Ringtu Kristien fe khawmhai chun, Isu Krista tho nawkna ni ropui taka Isu Krista tho nawk an ti, an inpak a. Tho nawkna hla an sak a, tho nawkna chanchin an hrilhai chu, rala inthok chun a hang hriet chu, a lungril a ṭhawng ta a. Ieng thu am a ni ta le ti a ngaiven chun, Isu Krista tho nawkna lawm a nih ti mihaiin an hril ri a hang hriet chun, a lungril ngaituona a sun ta a. Ama Pathien um ring lo pa khan, Isu Krista khawm theida rawp pa khan, Isu Krista hi a lo tho nawk a nih. Isu Krista tho nawkna hin mihai hi an puotieng ni loin an sungrila hin nun thar le hlimna thar le thlamuongna hi a lo um a nih ti hi a hmu suok a. Chutaka inthok chun a pieng thar pha a nih an ti a. Chuleiin chun sandamna famkim inthlunna hmun chu Isu tho nawkna hmun hi a ni lei hin, mihai hin damna an thlun tling an lo hmu rawp hlak a nih ti hi vawisun ni hin a chieng em em a nih. Isu thina, a thina lei, a thina ei ring a, a thina ei ring a ni chun a tho nawkna khawm a inzawm bawk ding a nih. Pawisa thir hi a tak le a let ei en chun, a let tieng khawm pawisa tho, a tak tieng khawm pawisa tho a ni ang hin, Isu Krista cross lera ka ta dingin a hemde a nih ti ei ring a ni chun, vawisuna a tho nawkna hi ei ring lo thei lo a nih ti hi vawisun hin ei ngaituo thar ei nuom a nih. Hebrai bung 8 chang 12-a chun, an bawsietnahaia zangai ka ta, an suolhai khawm hre zing ta naw ning a. Ei suolna tam vei le, ei tirdak um vei le, Pathien laka hmelma ei nina le, ei suolna an hril vei le, Pathienin ei suolna popo nga hre nuom ta lo a, mi theinghil pek a, hre zing ta naw ning ka ti a mi ti pek el hi a ropuiin a rapthlak a. Chu chu a ti theina chu Lal Isu Krista thina ni a vawisun nia hringna thara a tho nawkna lei chauha Pathienin chu nina chu a mi hlan thei a ni a nih. Sam number 103-na chun ei en ei tiem chun, ei bawsietnahai chu hnuoi le van angin Lalpa le ei kar chu a lo hla ta a. Amiruokchu Isu Krista hmangaina le a mi tlanna lei chun ama chun mi kei hnaiin, ama chu Pathien, ei Pathien a ni nawk a nih ti Pathien thuin a mi lo inchuktir a. Isu tho nawkna hmu chiengna hin nun hringna thar a mi pek hlak a nih. Nun thar a mi pek hlak a nih. Ngaituona thar a mi pek hlak a nih. Kum 1919 lai khan thuhriltu pakhatin a hril a. Baptist kohranhai chun inkhawmpui lien ropui tak el an nei a. Chutaka rawngbawltu chu Pastor Liankhaia an ti a. Ama chun cross chanchin, Isu Krista tuorna chanchin a hril a. Nasa takin Pathien thu chu a khekpui a, Isu Krista ei ta dinga thina le a tuornahai. Hun tawp tienga chun hlan thlang ta a, thumak ka hril ngawk thei naw chu Kalvari chanchin hi a nih. Isu Krista ei ta dinga tuorna hre zingin sak ei tiu tiin rawngbawltu chun a thlang a, mipui an lam dup dup a, an hlim em em. Hla khawm chu vel tam an sak a, an tawp hlei thei nawh. Chu huna chun, chu conference, chu inkhawmpuina huna chun missionary ropui tak el Pu Buanga chu a lo ṭhang ve a, a ti a. Ama Pu Buanga chu, chu hla an sak lai chun, a lungril chun thlarauin a lo pawl ning a ta, a ngaituona chu siem tharin a um a. Iengtik lai khawma kut ben ngai lo, iengtik lai khawma chang ngai lo, mi'n hla an sak khawmin a kut a ben a, thei ang angin a lo lam ve hmuna chun, hla an sak zo chun a ngir ta a, hun ruoka chun, unauhai, vawisun in kuoma inhril nuom ka nei a nih. Kei hi rawngbawltu ka ni a, Palestina ramhai khawm ka sir kuol ta a. Isu Krista sulhnunghai le a fena le a rawngbawlna hmunhai sir naw le hmu naw ka nei ta nawh. Galili dil panghai dam, Rom khawpuihai dam, Isu Krista an hemde Kalvari tlang, a ṭawngṭaina Gethsemane hai, chuonghai po po chu ka sir kuol vawng an ta. Ana chu vawizana hi lai khawte chi ti inkhawmpui in neina a, Isu Krista chanchin, a mi hmangaina le a ta dinga tuorna le an pekna ka hriet chieng nasatna hmun hi a la um naw nih, a ti a. Ka lungril a tawk e. Ei tulai khawvel kohran ringtuhai, ei kalchawi dan le fe danhai hi en chun, puipung khawmna dam, crusade dam, camp dam, Pathien biekin inkhawmna dam, mihai hla sakna sira lamna, lam huna dam, Pathien Thlarau ei zawng a, Isu Krista ei zawng a, a ṭha. Amiruokchu vawisun ni hin khang hun kher khera Pathien Thlarau pawlna le Isu Krista ei nia damna a hung tlung chuong naw nih. Mani umhmuna le, mani pindana le, mani insunga khawm Lal Isu Krista hi ropui takin ei hriet thar thei a nih. Vawisun nia a chanchin tho nawkna ni ropui taka hin, ama thlamuongna ditum tak el, ama inthoka hriet chiengna ropui tak el chu i pindan sungrila khawm khan, tuta hun le darkara i khat chauha i um lai khawm khan, an puongin i hriet chieng zuol thei a nih ti hi ei ngaituo thar ei nuom bek bek a nih. Ei bawsietnahai, suol leia ei inruomnahai, hringna thara min hlangkai nawkin, Lal Isu'n nina min changtir a. Krista Isua umhai ta ding chun, tuhin chu thiem naw inchangtirna hrim a um ta nawh. Thiem inchangna titu kha Lalpa Pathien a, tuhin chu thiem inchang ta mi ti nawktu chu ama bawk a nih. Tuhin am thiem naw inchangtir a cheu a, Lal Isu in ta dingin a tho nawk ta leiin, a tho nawk ruol ruolin damna famkim in chang an ta, titu chu Lalpa Pathien bawk a ni nih. Nina thar a mi pek a, silfen tharin a min bel ta a, hming thar a mi pek ta a. Chuonga thlarau thar a mi pek tahai ni leiin, unauhai, pateina tisa dana um lovin, tisa tieng tieng thilhai chu bansanin, Chuleiin chun ei ngaituona le ei nunhai khawm hi vawisun nia thonawkna nia hin thar sien la, ei lungril le ei ngaituonahai khawm hi siem tharin um sien la. Lal Isu Krista zarin ei dawina le ei ṭitna le ei thlaphanghai khawm huoina thar nei inla. Khawvel sietna le natna mi tuom mek, harsatna beidongna tam tak el ei nghatna tieng tieng beidongna ngawt ei nei lai hin, thonawkna ni ropui takin thlamuongna rinum tak Lal Isu Krista hin ei nia hung tarlang sien la ei nuom bek bek a nih. Chu chu thonawkna ni ropui taka ei hmangna, ei hlawkpui ding san chu a ni naw am a ni ti hi ei ngaituo thar ei nuom bek bek a nih. Ni tina ei suolnahai khawm Lal Isun a mi ngaidam pek a nih. Eden bawsietna le Eden natna chau kha Lal Isun a mi hlip thlak pek, mi ngaidam naw a. Ni tina ei suol man, ei suolnahai khawm Lalpa Lal Isu Kristain a mi ngaidam a nih. Rom bung 6 chang 4 en chun, Pa ropuinain mi thi lai inthawka a kai tho ang khan, eini khawm hringna thara ei um theina dingin, hringna thara ei um theina dingin Lal Isu Krista kha thina hnein chatuona thi ta lo dinga kai thoin a lo um a nih. Chang 5 en chun, a thina in angpuia ama la inzawm chun a thonawkna angpuia khawm inzawm bawk ei tih. Ei mihriem hlui chu a kuoma hemdein a um ta a, tuta chena chu suol suoka ei um ta nawna dingin. In taksa thi theia chun suolnain rorel naw raw se, chang 12-na. Vawisun ei thlarau chu Lal Isu Krista khan thlana khan a vui. Ei thina ding chau a vui hmang naw a, ei taksa natna ding le, annawleh vawisun nia suol ei thaw ding laka inthawk khawmin Lal Isu Krista khan a mi lo inthlan a, a mi lo inthleng fai a. Vawisun thonawkna ropui taka hin chuong suol chi te te ei thaw ding po po laka inthawk khawm chun a mi lo sawp fai a nih. Chuonghai po po chu tlansan ei ta, chuonghai po po chu sie hmang ei ta, hringna thar, nunna tharin ei cheng tlang hi Lalpan a mi dit tak a nih. Pathien thilthawtheina Isu Krista thonawkna leia ei chang hi vanrama chau hmang ding a ni naw, hnuoia inthawkin ei hmang ding a nih. Hnuoia inthawkin ei practice chat ṭan ding a nih. Mari hai ruol chamin Isu thlana rim inhnik nal dinga an fe a. A lung an lum hmang a, a ruong an hmu ta naw khan, an fen so an hmu ta. Hmu an beisei chu Lal Isu ruong kha a na. An i beisei le an i hmu nuom chu Lal Isu lo zal, thlan sunga lo zal a ruong kha a ni nih. Amiruokchu an hmu naw tum dai an hmu ta. An beisei naw ang dai an hmu ta, Lalpa vantirko an hmu lem ta a nih. Vawisun hin Lalpa Isu Krista thina le thonawkna leia nun thar changtuhai hin, Lal Isu Krista thonawkna indik taka hretu le ringtu ei ni ni chun, ei beiseina khel tienga ei ring phak baka Pathien malsawmna le thlarau umpuina ni tina tharin ei dong hlak a nih. A mak de aw tiin Pathien thu hi ei dam lai ni hi ei hmang liem pei ding a nih. Pathien thu hi sui suok ruol lo a nih. Isu mi inthlan dan khawm hi, a mi hmangaina khawm hi ei sui sui a, a mak de aw tiin ei tawp a. A thonawkna thu ei ta dinga damna famkim mi hlanna khawm hi sui inla ei sui suok ruol ding a ni naw a nih. A mak de aw tiin ei ta, ei tawp el ding a nih. Chuleiin chun Isu ruong an hmu ta naw, an beisei lo, an ring phak lo, malsawmna ropui tak el, Lalpa vantirkovin ropui takin varin a hung sun eng a, chu chun a hung thlamuong lem ta a nih. Vawisun nia ei lungngaina le ei beidawngnahai, ei tlaksamna le natna mi tuom velnahai po po laka inthawkin beisei dang nei naw mei ni a, Lal Isu thonawk, hringna thar neituhai hin, ama thonawk Lal Isu Krista nun ei ni hin par vul sien la, ama bel ei ta, ama innghat ei ta, chutaka inthawk chun ei beisei bak, ei ring bak, a ropuizie ei ni hin tarlangin um pei a ta. Ei beisei bak malsawmna, ei ni lo malsawmna, nun thar le ni thar le hratna tharin Lalpan step thar a min chuongkai tir pei ding a nih ti hi vawituk hin ei ngaituo thar dingin ei dit bek bek a nih. Isu thina khan ei suol le ritlona po po a lo thleng fai ta ei ti kha. Thonawkna changtu ei ni si chun, maksan ding le zamsan dinghai hring ei ta, silfen thar inbel ding ei ni ni ti hre thar ei ta, hringna thar le nun thar chawiin changin hun ei hmang hi a hun ta naw maw? Thonawkna changtuhai le hmangtuhai hin Isu Krista inlarna hun poimaw tak el, Emau lampuia ruolcham pahnihai kuoma khan Isu Krista a inlar a. An pahni chun Emau lampuia chun ruolchamhai chu an titi a, an inhlan det tep a, anni kha Isu Krista thina thu, phuma umna thu, an sawisak a, nem dena thu, hmutu le hretuhai vawng an ni nih. An sawisak dan hai kha maw, an ta, Isu Krista kha Pathien nau a ni ve an leh, Messia, Lal Isu, Judahai lal tia an inputtir le duda taka an sawisak el hai dam kha a mak maw, tiin hohlimna an nei a, lam an ruolcham an inthlawn zing lai chun Isu Krista chu an kuoma an lar ta a. Isu Krista an kuoma an lar chun, mo lampuia mi pahni ruolcham pahnihai chun Isu chu ṭawngbauin an hlo ta a. Isu Krista a ni ti an hriet chieng khan, kan kuoma um ta la, khuo a hni ding a ni ta hi, cham la, riek la, kan kuoma fe indawn rawh, tiin an lo hlo a nih. Vawisun hin unauhai, ei khawvel hi khuo inhnutna khawvel, zan tieng khawvela um ei ni ta a. Ei khawvel hi an hnut ta hle a ni nih. Zan an thim ding a ni ta. Khuo var vang vang a ni ta. Ruolcham pahnihaiin khuo an hnut ding a ni ta hi. Chuleiin chun kan kuoma la riek la, la cham la, la chawl hadam rawh an ti a. Isu an hlo ngawi ngawi ang khan, ei khawvel sie tak le khawvel zan tieng, khawvel hmawr, khuo inhnutna hmun, ei pal mekna hmuna hin Isu hlona chang hre lova, Isu fielna chang hre lova, Isu ngaisakna chang hre lohai chun ei chan ding chu rapthlak leng a tih. Isu hmangaina hi an thuk em leiin, a lungsenna le Pathien rorelna hi pangzat a um a nih, hril ngaina um naw nih, ngaituo ngam khawm a ni naw nih. Chuleiin chun Emau lampuia ruolchamhaiin Isu an fiel angin vawisun hin ei insungin Lal Isu hi fiel ei ta, mikhuol dingin fiel ei ta, ei ni tin nuna, mimal nuna, insungna nu le pa kar, nupa kara, ei nuna, ei mikhuol dingin, ama hi thlaithleng matpuia, bu fapuia ei ina riek ding le, ei ina khawsa ve dingin, ei nia khawsa ve dingin, Lal Isu Krista hi fiel ngam ei tiu, a san chu khuo an hnu ding a ni ta. Khawvel hmawra um ei ni ta. Lal Isu neka thil dang buoipui le ngaituo ding tam tak el a um. Amiruokchu poimaw tak a ni naw. Kha ngai kha a ni naw mei, Lal Isu hi buoipui tham a nih. Ama hi fiel ei ta. Eini hin inchamtir ei ta, inchengtir ei tiu khai. Lal Isu nekin thil dang hi ngaisak ding a tam em em khawvela hin. Tulai media khawvel a nih. Social media khawvel ei leng mek a nih. Pathien chanchin ṭha le Pathien thu le hlahai a khawm ei hang en a, WhatsApp le Facebook hai khawm hi ngaihlusak a hlaw naw a. Chu nek chun thil thar hung suok dam, COVID-19 invoi thar dam, a thi iengzam an um, a dam suok iengzam an um. Annawleh mi harsa le fak ding nei naw chu lai kha lai chun ṭhangpui a, mi'n an ṭhangpui a ti. Chuong hai chu ei ngaiven a, a like hmasa le a lawmthu hril hmasa ei inchuh a. Pathien thu mei an hung hril lam a nih, mi pang hla an hung sak a, thlamuongna thu an hung hril chu like ding le en ding khawmin ei tin ta naw am a nih ti dingin ei tlan khel zung zung, ei tlan khel zung zung a nih. Chuleiin chun hi khawvel hmunin hmawr tak el, Emau lampuia Lal Isu Krista cham ding le an kuoma tlung dinga fieltuhai angin Lalpa Isu Krista hi vawisun a tho nawkna ropui taka hin fiel ei ta. Eini a damna le, eini hadamna le lawmna a um ding a ti hi ei hriet ei nuom a nih. A tawpna tienga dingin Lal Isu Krista thina hi, a thina le a tho nawkna hin beiseina hring a mi pek a nih. Chanchin Ṭha Luka bung 24 chang 1-a inthokin ei tiem chun, nuhmeihai khan riminhnik chawia Isu thlan va kana an fe khan Isu Krista hmu an inbeisei. Isu Krista hmu an inbeisei. Amiruokchu Isu Krista hmu ta lovin, nakie ta hril ang khan thlamuongtu Pathien vantirko an ring naw ang le an beisei naw ang takin an va hmu ta a. Pathien vantirko an hung thaw chu iem a na, annihai kha a hung thlamuong ta a nih, a hung hnem ta a nih. Vantirko in a sin thaw tak chu Lal Isu Krista ruong en dinga fe ruolchamhai kha thlamuongna a hung intlun a nih. Isu tho nawkna thilthawtheina changtuhai hin ama beiseina neia, ei bel zinga, ama ei innghat a, ama ei ṭan tlat a poimaw bek bek a nih. Vawisun nia ei beiseinahai, mihriem le mihriem kara ei beiseinahai, mihai chu a tlawm taluo a nih, a tlawn hlak a nih. Ruolchawm kara hai dam, sung le kuo le lainahai kara ei inbeisina le ei innghatnahai hi chu a chau taluo a nih, a tlo naw taluo a nih. Lal Isu thonawknaa beiseina hring a mi pek ruok hi chu chuoi ta lo ding, chatuona hringna, chatuona beiseina chuoi ta lo ding a nih ti hi chieng takin a mi ziek pek a. Peter lekhathawn pakhatna bung 1 chang 3-a ei tiem chun, mi thi lai inthawka Isu Krista thonawkna leiin beiseina hring hmu dingin a mi nei nawk a nih. Chutaka chun rochan se thei lo, kawrsiena kai lo, chuoi thei lo, vana in ta dinga kheka um chu in hmuna dingin a ropui rapthlak maw. Rochan se thei ta lo, kawrsiena kai lo, chuoi thei lo, vana in ta dinga khek chu in hmu theina dingin, i Lal Isu Krista thonawkna lei chun chu beiseina hring chu Lalpan a mi hlan hai a nih. Lalpan a thu malsawm raw se. Efesi bung 2 chang 12-a chun, khawvela hin beiseina hrim nei lo le Pathien bo, thiemna thuthlunghaia mikhuola in um a ni kha. Tuhin chu Krista Isu thisena chun sukhnaiin in lo um ta lem a nih. Lal Isu Krista thisen le a thonawkna thiemchangna leiin Lalpa le sukhnaiin ei lo um ta a, thonawknahai ei lo ni ta a nih. Thonawkna ra chun hringna mi pek a nih. Chu hringna chu tuta dam sung chauha hringna ding ni loin, chatuon chena hringna ding, tuihnar inchik put ta, inchik put zing, kang ta ngai lo, chawl ta ngai lo ding, damna famkim chu a mi pek a lo ni ta a nih. Korin lekhathawn pakhatna bung 15 chang 17 en chun, tulai dam sung chauha beiseina nei mi ei ni chun lungsiet um tak ning ei ta. Isu thonawkna hin chatuon hringna beiseina hi mi pek hi. Chu beiseina neituhai chu a nih, Lalpan a mi phutna le Lalpan a mi dinna chu. Kolosa bung 3 chang 3-a ei en nawk chun, in thi ta a, in hringna chu Krista Isu chun thupin a um ta a nih, tiin a lo hril a. Vawisun hin ei thi ta a, ei hringna chu Krista chun thupin a um ta a nih. A meng chu ei meng kur an nawm, a lawn khawm ei lawn, sin khawm ei la thaw. Ana chu Lalpa ngaia chu, vawisun ni hin, khawvela ei um sung hin, ama ei hriet naw a ni chun, ama le ei inpawl naw a ni chun, mi thi ei ni a. Amiruokchu vawisun nia meng kur le chang kurhai hi, mi thi lo ni inla khawm, Lalpa Isu Krista thonawkna inṭawmpuituhai chun mi hring ei ni ta a. Chu ei hringna tak chu vawisun hin, ei dam lai ni hin, ei taksa khawvela um sien la khawm, ei thlarau hringna ruok chu Krista chun lo thup hmangin a lo um ta a. Tu khawmin lak pek thei ta lo, tu khawmin chu thlak pek thei ta lo a, hringna thar Lal Isu Krista kuoma chun a lo um an ta, ei hringna, ei thlarau a lo chawl an ta ti hi chieng takin Kolosa bung 3 chang 3-a chun an ziek a nih. Thuhriltu ropui tak el pakhat chun, ka thi pha chu ka chanchin hi newspaper le TV hai le hmun dang dang hai mihaiin hung hril an ta. Ama chu a thi ta e, hung ti an tih. Amiruokchu lo awi naw ro. Thi naw, a dam a nih i ti ding a nih tiin a nuhmei kuomah a hril a. Chu umzie chu Lal Isu Krista a thonawkna hringna nun khan ama chu a thlamuong a, hringna thuruk a nei a nih ti hi Isu Krista thonawkna hi a man fuk leiin, a hriet chieng leiin, a taksa lo awng rawkin thlan lo phum sien khawm, thlan hmuna khan hringna um a, Isu Krista hringna khan thonawkna a nei ti a hriet chieng leiin, mi thi ni loin mi dam ka nih ti hi i hril ding a nih, tiin an chai hiel a nih. Tirkohai kuoma Isu an lar khan, Lal Isu Kristain, ṭi naw ro, kei ka ni an nawm. En man ro, in awi naw le ka kuta an kilna hi, ka kea an kilna le ka kuta an kilna, ka panga mi vuokna hai en ro. Thlarau an sawn a, Lal Isu kha. Amiruokchu Lal Isu Krista khan a hang intawktir a, kuta an kilna le kea an kilna hai kha, a panga pawpna hai po po kha an hang en chun, an hriet chiengin an hmu chieng ta. An hotupa Isu Krista ngei kha a nih ti kha an hang hriet chieng ta. Chuleiin chun inchuktirhai, Lal Isu Krista ṭhuoiruoi tirkohai khan Isu tho nawk ngei a nih ti kha mitin an hmu a, an hriet a, a kutin an tawk lei khan an thlamuong em em a, an hlim em em a, an lawm em em a nih. Chu hma po po chu Isu Krista thlana zal sung po po khan an beidawng a, an lungngai a, an dam lai hun, an hun ṭha po po sunga Isu Krista an zuina le an invakvaipui kha An hotupa an ringsan tak el, an innghaisan tak el, a thisan ta lei khan an thlaphang an beidawng em em. Amiruokchu a tho nawkna thu Lal Isu ngeiin an kuoma a puong pek a, a taksa ngei an tawk tira an hang hmu chieng khan an lawm a, an hlimin an thla a sukmuong em em leiin, Isu Krista hre chiengtu le hmu chiengtu an ni lei khan an dam lai ni po po el, zirtirhai po po khan thil dang po po hai maksanin, an fak le dawn zawngnahai po po chawlsanin, khawvel ropuinahai po po maksanin, Isu Krista cross an hemdena thu hrilin, an dam lai ni le an hrat lai ni po po hmang ralin, a tawp chenin Isu Krista hmingin martar an thi vawng a ni nih. Vawisun hin Isu Krista tho nawkna thu hre chiengtu le hmutu le changtuhai hin an um ṭawk ṭawk naw a, an nun le an taksa an ngaituonahai chenin Isu ta dingin an dam lai ni an hmang hlak a nih. Vawisun nia hre chieng ve bawk, Isu Krista ka ta dingin a tuor a, thi a, tho nawk a ti ve bawk um ṭawk ṭawkhai hi an la tak tak naw am a ni ti dingin a um a ni nih. Chuleiin vawisun nia tho nawkna hrepuituhai hrim hrim chu an um ṭawk ṭawk naw a, an chang hlak a nih. Midanghai kuoma an hril a, tho nawkna thu hi an hril a, Lalpa ta dingin rinum an pawisa naw a, Isu hnung an zui a, Isu ta dingin dangchar le phingcham hrai ten thinahai chena ṭul chun an lo tuok hiel a ni nih. Nang le kei vawisuna tho nawkna dawngtu le changtu le hmang mektuhai khawm hin Lalpa Isu Krista tho nawk ruol ruola ei tho nawk a ni leiin lungngai naw mei nia, ei thla sukphang naw mei nia, ei taksa ei lo awng rawpin lo chauin thlana vui liem sien khawm ei hringna chu Krista chun thupin a um ta a. Lal Isu Krista le hringna hmun khat ei lo ni ta. Pakhat le pakhat bel pakhat a ni ang khan Isu le thuhmunin ei um a. Van khuo le tui nen changtuhai ni leiin iengkhawm lungngai ding le thlaphangna ding khawvel hin Lalpa zarin ei nei ta naw ni ti hi tho nawkna thucha ropui tak el a nih. A kut pha ropui chunga chun a min chuongtir ta a. Ieng ang thil khawm tlung sien khawm ṭi ta naw ning a, lungngai ta naw ning a. A kut pha ropui chunga Lal Isu Kristan a mi dawm kanghai ei ni ta nih. Lalpa Pathien hmingin inpak um sien la, a thu ei hrilhai chu a ṭul le ṭha ti angin Lalpan ei chan senga a tharin mal mi sawm pek raw se. Amen. Tuhin ei nunghak Steffi Pathien inpak hla hlan dingin fiel nawk ei tih. Khawvel buoina le harsatna kara cheng inla khawm, thina hnea tho nawk Isu Krista neituhai, ringtuhai ei ni ei vangnei tak zet a. Ei sir le vei ei en a, Pathien a sandamtu hre lo, dam lai ni khawm inhawi ti chuong lo, thi hnunga beiseina khawm nei lo tam tak an um lai a. Mi hmangaitu Krista, a ropuina inṭawmpui dinga a ko naua inhmang ei hang bik el hi a hlu hin a ropui tak zet a. Iengma lo ni inla khawm Pathien ei kuoma um hin, hi khawvel suolna le thiemna hung insang peiin, khawvel natnahai khawm, buoinahai khawm a hung insang pei a. Khawvel ralthuom le khawvel hriemhrei po po hmangna bawk a ni huna. Thilthawtheina neitu, Pathien ropui neituhai ei ni hi a ropui tak zet a nih. Pathien ropuina dingin khawvel hnena tina min hlan. Mark Steffi, Pathienin malsawmna tam takin rawngbawlna hma ṭhuoi pei sien la. Le vawizan tienga Easter Sunday le inzawma Pathien thu le hla inpawlkhawmna chu hun kha chena khan ei hang hmang zo a. Lo entu le lo ngaithlatuhai po po Pathien malsawmna thar dawnga hi hun inhmang sung hun iemani bek inhlawkpui kan beisei a nih. Lalpan tharin rengin malsawmin ṭhuoi pei raw se cheu.